ana kikap, lim kapna hin aman selfie jong hithei ahi. Anjo a chu kakikap ma, sunga hin paper um ahi, photo paper. Kakikap ma. Anjo a chu kakikap ma, hiche hi result. Phai mama jeng e. Hello friends, welcome back to my channel again. Tuni hin Eimi Gadgets kana lhung kit tai, hetphah lou kan, kaloipa nung lang khat aumin. Tuni a hi stock themkhat ahungin. Thil ho hi ahung lhun petpet a hi vlog akisem doh lou va ahile, jing lang le khun kiche henlang le achai nung sang kitoh kit ding, kap ding kihet kit lou ding. Hia hi apetpet a hi tu hi jan pung 7 makhai aval tan. Hijongle 7 makhai thu um poi, thil um pet a hi vlog sem doh ding tia kalson jeng ahi. Melhoi tah Semboi jong ana um e. Semboi a kona hi mi tamtah in Eimi Gadgets thil ho hi ina kichoh u ahin, ama chunga kipa thu isei uve. Ama jong hi YouTuber ho lah a dinga kineppi um loi khat ahin, with a subscriber of ijat tai, 1 lakh ijat tai nanga hi. 46. Tunia dinga official advertisement hin bol ding hi, official ahi, Semboi ahin. Mo advertisement ahi bou e. Semboi ahin. Henge. Neo te khat kaseipi nge na, thil neo te khat kaseipi nom in. Okay. Sir pa, sir pa channel background na. Background i khat ding. Okay. Okay, koi tabang hiche video hi Kuki Entertainer family ho na, subscriber ho ti taute. Family hon, hiche Sir Boboi channel hi ave a subscribe bol lou lai na um kha uva le lungset tah in, vannoi leiset a mo um ilham pen pa Semkhoboi jal a hin subscribe na bolpeh un ti jong chu neo khat gasei hin, tun nikho in kipa um tah in, Eimi Gadgets a kakisuto kit tauvin thil le lo tampi item athah thah hi stock thah hung lhung in, hiche hi hoitah in jo le details tah a kahin so diu ahin, Sir pa channel a jong hung ki-upload ding chule kei channel a jong hi hung ki-upload ding ahin, Eimi Gadget hi kol le vai hilou lou le, tiha jat dang nam dang na, thil man tamtah tah ho i support sang un Eimi Gadget hi product jong hoi mama na, thil le lo, aman jong double a kim jo kit na, kol ho sanga hilou le, jat dang nam dang ho sanga hung kiman jo ahin, lungset tah in hin jon un lang, chule hiche channel jong hi subscribe na bolpeh un ti chu avel a kagasei. Kipa me. Okay, Semboi in tunia vlog ahin sem ding ahin. Masa a, ama kona thil tamtah in het hun, chubana chu tunia jong hi thil tamtah in het be kit ding u ahin. Ijam khat ati ahile, tunia video hung kilha doh le jing mama le thil hung kichai kit mai thei ahin. Chua chu video nahin mu mu teng uva ahile, nahin dalhut pai jeng ding u. Tunia hi Eimi Gadgets a shopping kagache ahin. 100 kakipoh a kache ahin, ipi ipi kadei jong mang vet diu ahi o. Ahi, langa hin kipan u tin, langa kadei hi number one hi. Hiche hi kadei in. Hiche hi just fancy mai mai hipon ahivanga, ipi ham, lekha sim ho a ding a khan a khan ahi, hiche hi, tiam khat na phone a kona diagram ho nangin na draw le sanga chu, direct a phone a kona chu nasuhtoh a, connect nabol a, print out nakibol jing thei ahin. Hichea chu hiche kadeina khat um e. Ani chan a, hiche hoi lheh nai ahivangin, kei vang gamer kahipon, game kakichem pon, hiche phone cooler ahin, phone game kiha chem heavy gamer hon akichep teng uva ahile, ipi ham, a phone hung sat teng le khun asudap ahi hiche hi. Kei dei ho kahin vetsah ding mo, thil hi tam mama jing ahivang mo, hiche kei kahin vetsah jou lou ding ahi. Kei dei khat le kahin vetsah ding ahi. Ban le, ani chan a kadei hiche hi. Na, hiche hile, tools ho ahin. A handle hi ni bou ahi, ni bou ahin ahivanga, hiche ho jouse toh hin, hiche ho jouse hi kihap thei a, hiche ding cha chu, gari neo hen lang le car neo le kisem thei ahi hiche. Hiche chu chong ahi. Hiche man ijat tai? 650. 650 man. Anjo a kabol pen hiche hi la, ijat man tai? So 1500. 1500. Ka budget akhel tai o. Ka budget akhel ta. Aban le ka car a dinga chong kadei e. Hiche hi, ipi ham, Type C jong jao, ban le USB jong jao ahi. Fast charger jong ahi kit na, 58 watts ahi. So, ijat man ahi? 350. So, 350. Ban le, phone stand jong kichoh tan, ban le, Chi chapang ho a seh seh ahipoi chi hi khat ipi ham. Chapang ho in A B C tia adei dei u ajih jong chu thuchom hitale. Hichi hi tulai a ipi ham, disturb paper kichoh a, angka nangka khu khu jeng sanga hichi a hi ipi ham, maths i khu na hi jong le. Sot a koi sot lou ding ho chu, tia hi ga khu na kati. Bale chulai hi suhmang le mang pai jeng ahi na. Akijan he jeng in chong kadei jin. Chi hi jat na. 150. 150 man. Abana tulai tah tumasang deh deh chun Kangpokpi hi chan gam khat in power ana lhasam in. Ipi ham, electric current hoitah in ahung poi. Chulai tah a kangaichat pen chu chi ana hi e, chi. 20,000 mAh na power bank hi chi hi. Nahung gang lou uva ahile, kichai vah ding hitai. As kho. Honda tan kati chi, alai mu hi chi hi jeng na. Hichi jong kadei hi e, ti chunga thil hung thah la kadei hi. Amasa chu 10,000 bou chu na. 10, 15,000. Yeah, 15,000, tua 20,000 hin chi. Chi kinei le vang chun, ipi ham, power chu boina ding um tapoi. Ajeh chu tulai phone kimang behseh tan hile. Phone jao lou a hin koima in ahah behseh jeng tan chi chu hi in. Aban kit na kadei kit chu hile. Chi hi. Chi hi aman vang hi atam mama jing in chi jongle, hilai a hi stock ho hi, ipi ham, pre-order ahi chi hi, 500 kipe masa, ban le hung lhun teng le, 2200 kipe a kila ahi in chi, chi le a gun pa hi na kap na pa hi. Chi kijan dan dan hi battery ni jong um lai ahi in chi, car wash a kimang ahi in, car wash, bike jong na kisop thei, scooty jong na kisop thei, any gari chi jong le. Chi in nei ho tabang in bang ho jong kap ma kikap nung ti. Hon ho na. Hon ho jong. Hon ho. Hon, hon. Hon, garden. Hon ho jong na. Aban le kahet khel lou a le tulai a. Johan tukum hi pahcha lei bol tapouvin. Pahcha lei chu ana kibol na la na pahcha lei bol ho dinga chu. Ajan a kijan ding hi chi. Pahcha lei hi government jong dei poi, eihouvin jong aphal poi chi jeh a chu pahcha lei bol talou jeh u hi in chu tulou hon na chi order tam a tam ding hi. Tua jong hi order tam nalai hi. Tun la thil hung hung pan pan hin ahi vang a. Order hin kibol ho hin akila uva, jang pan akiput doh ahitai. Cha hin, pa hi. Cho jong anei um ahitai. Chu hi in, abana ka thil dei ho lah a hin, chi jong hi ahi e. Ipi acting them tet tut lou, ahilou ahile, amel hoi tet tut akilou vangin. Ipi ham album ho jong ana kitho nom ji in. Album khat le ni ho jong hi ana kibol jep ji in. Chi a khu, drone ajao lou a, ilunglhai kit lou ahi chi drone ahi in. Drone hi ipi ham shooting kibol teng ahile, mi hin afford abol jou ji poi ahin chi. Very affordable price hi. Chi ijat man ham? 1900. 1900. 1900 chu tulai a ding imacha hipoi. Ipi ham, an le chohna ti thei hitan, akinei jou lou thu ahi in. Abana chi extra, propeller. Alha ho bom na. Hi jong extra jao soh kei jing. Abana battery jong. Battery jong hi extra. Jao hi battery jong ni nalai. Chi jong hi YouTube ga kibol ngal tah jeh chun YouTube content ho vet hoi jep na ding jong chun kadei kit ngal e. Ahivang kasei bang chun ka budget hi 100 bou hi na. Ban teng le abana kadei kit chu. Lasa them vang chu kihi be jeng e. Nahet soh kei ding ahi in. O jong hi, kihouna man mai a, communication mai mai a kimang a ahin, o jong hi ngai hi be jeng in. Semboi ho banga khu i o ga ngai a nang le. Ahivang a chu i o ngai lou vang a chu ipi ham. Bathroom singer kihi in na. Ina le chang a um teng ahile. Lasa na ding, ajan a kijan hi. Adeh a, ichang sa la sa le boring ahin. Duet iga bol ahilou ipai toh na. La iga sa khom a. Ahile. Khat hi le kei a o ngai lou pa hitan tin khat hi loi, lasa them mo khat vang kikou ngai tai. Chi ahat mama jing in hichi a sound hi ahat ahat ahi e. A chu full charge bol a cha kona chu loi toh jamming bol a la sa thei te cha. Masa chu le microphone khat bou ngai hin. Tua hi ni hung hi ajan a kijan ahi tai. Kei chong kadei lah a khat apang in, ijat man tai chi? 1000 ta. 1000 bou na. 1000 bou. Double. Okay. But moving on to next. Kalunglai lou kha mama jeng. Chi hi. MagSafe na. Hiche hi iPhone ahi in. Battery, iPhone ho bang hi in man sot ding ahile, a battery health alhasam jin, chuti chule battery hi ana hoi ji lou tan, hiche hi power bank ti tabang hi na. iPhone anunga i beh ahile, chama charging chi hi, hiche hi. Ka lunglai ala kha mama jing ka dei ho lah a chong hi apang e. Ban kit na ka dei chu, ijat man tai chi. 900. 900 bou na. 900 bou. Ka online a khat ka mu na chu sang ijat na ha. 5000 lang, 5000 long long vang chu e, ki am pa. 1000 noi vang ahi be, 2000 noi vang ahi poi. Ai, ka ngap lal ke hi. Chi budget kisem a hung kon le tuni vang chu le 100 seh seh ka nei jin ahi thei tapon. Abana hi, abana ka dei, hi lang dei teng na. Numei thil ho jong kana dei nom jin na. Chi hi numei thil he ti hi uvin. Chi hi ipi ta, adapter. Adapter cover. Cover na. So hi adapter ho safe jong safe jep na hi na. So hi mana le. Ban le, alim ho hi numei thei thei jeng, chua pasal tho na hi na. Pasal jep na dang ho hi tho na hi to to hi. Numei ho, nungah chapang ho na dei a dei ding ho hi. Chua hi adapter koi a hile, chan jeng khat a safe ahi, chong hi ka dei da pan. Ya, man man hai cho. 200. 200 na. 200 man bou ahi e. Ka dei ngan, ka dei ngan chu ahi jeng in, ahivangin, khat veve le, khat chi jong hi, ka dei a, ka dei ji hi, car a, car tol pet na na, car tol puma, ki ha. Vlog ho bang ga sem a, i houlim nom a he ka ti na. Masanga i ga tu na. Chi phone holder hi ka dei mama jeng in. Chi jong chu ka dei ho lah a khat apang kit in. Aban le, ban le, ban le. Chi hi. Chi hi. Ka dei momo jeng in chi vang hi. Selfie jong hi thei. Khat jong na kikap, lim kapna hin aban le selfie jong hi thei ahi in. Anjo a chu ka kikap ma, sunga hin paper um ahi in, photo paper. Ka kikap ma hin. Anjo a chu ka kikap ma chi hi result. Hoi mama jeng e. Ipi ti sei dan, very retro type hi jeng na. Hoi mama jeng. Chi jong hi ka lunglai la ahi e. Aban le, lasa ka thep lou vang ka sei bangin, speaker jong hi, chong ka dei mama jeng, aman thom a thom chuna cheng, 400 bou tai na. 420. 420 bou hi. Anjo chi pen hi ya. 2200. 2200 chuna. 2200 bou. Chi 420 hin chong hi. Chu that jing na chi ha. An kin a ha dan le. Yau chat ha na ha. Yau se ha na ha. Ka dei jin. Hijat chong hi tan ka dei ho lah a hin. Aban le, tulai khantou toh dungjui a hichi, ipi ha, ipi ti tai chi. Smartwatch. Smartwatch na, smartwatch jong hi, tulai hi, i dam theina pang, i dam theina ho jong hi, kicheck jeng thei hi, chi kibu teng a le, heart rate ham nang ipi jong le, cha kona hi, i kihet thei hin cha chu, aboi than a le, doctor ga chi jing na thei, in kihet jing thei hi. Ka dei lheh jing chong hi, ijat man tai. 1500 chu. 1500 na. Alim chu chi hi. Chi 1500. Amasa a jong chu aman thom jep kan hung chu na. Chu chu kichai ta. Aman thom jep pa sanga chu chi man tam jep pa hi. Quality hoi. Yeah, quality jong hoi, in jong le, ipi ha. A function jong hoi jep ding kai che. Ke dia le. Ban le, last a dingin, last a dinga ka dei hi. Chomkhat la light hoi tah a kisuh lou jeh chun. Changam khat in buling launa kinei in le. Ajoh lou vang. Ajoh lou vang chi battery ka dei e. Ijat man ham bai chu. Ijat na pe ham ne. Chu chu. Free. Free. Chuvang hi la nopna ka sei tai. Giveaway. Tuni la hi thil hung lhung tha. Hung lhung lhung na ka ga dallut pai pai hin thil ho hi tuni kikim nalai na hi vang tamtah vang hi, customer na kichoh doh uvin tua hi pung hi 9, pung 10 lang a lha gu ta in customer hung jeh a chamo phat ka pe uva le phat hi chang, i chan gei phat na la chi hin hung lhung lhung hin hi a hin dallut na kilah u jong hi thil hi jam phat a thung ta in chi video hi na mu mu teng uva hi le, aga na thei pat na na ga dallut uva thil ho hi na kichoh lou uva le na chan lou diu hi. Lamka langa um sopi u le naote a dinga kipana thupha khat chu ipi ham tia ahile, Lamka langa dinga Lamka Eimi Gadgets jong um tan, Lamka langa hon, Lamka lang jong hung lhung henlang le kati tia, ina ngaichat jing u chu tuhin um tan, abol hi le Mr. Daniel Guite ahin, ama address hi le Kingkin M Songgel kom ahi e. Chutah le ama contact nom hon jong phone number noi langa kahin koi ding ahin, hiche phone number a kona hi contact nana bol uva, nathil deidei ho chu nana kichoh thei u ahi ama kona.